claro que sí. Ay, no pasa nada, no pasa nada. Compramos otro plato y ya. ¿Cuál es el problema? No hay que ser materialistas. Esto es muy feo. Ay, no pasa nada, ¿eh? Ah, pero cuando yo rompo uno... Sí, yo lo levanto. No pasa nada, ¿verdad, Ma? ¿Cómo que no pasa nada? ¡Claro que pasa! ¿Rompiste un plato de tu abuela de hace 300 años? ¡Ay, no puede ser! ¿En serio que no se te puede pedir a ti un favor porque rompes la vajilla? ¿Crees que tenemos mucho dinero para andar aventando platos?